og í sundlauginni en fyrstu verðlun dagsins unnust í fimmleikum. Þau verðlun komu þegar íslenska karlaliði hlaut bronsverðlun í liðakeppni í fimmleikum. Íslenska liði var nálægt í að krækja í silfrið því það hlaut 227,661 stig en í öðru sæti urðu kýpverjar með 230,761 stig en Monaco menn sigruðu af nokkru öryggi. Keppnin í morgun var jafnframt keppni í fjölþraut karla og þar varð Ólafur Garðar Gunnarsson fjórði og Robert Kristmason varð fimmti en það var Julien Gobeau frá Monaco sem sigraði. Íslensku stúlkurnar gerðu sig síðan lítið fyrir og sigruðu tvöfalt í fimm leikum. Því þær unnu gullverðlaun í liðakeppni og Dominika Belloni sigraði í fjölþraut kvenna. Í öðru sæti urðu Lúxemborgarar með 138,55 stig og Kýpverjar urðu í þriðja sæti með 135,95 stig. Dominika sigraði síðan glæsilega í fjölþraut í einstaklingskeppni. En hún laut 48,8 stig. Í öðru sæti varð Aline Bernard frá Luxemborg með 46,8 stig eða nákvæmlega tveimur stigum minna en Dominika. Og Thelma Rut Hermannsdóttir varð síðan þriðja með 46,75 stig og rétt misti af silfurverðlaununum. Gaman í svona liðakeppni það sem að varst ekki bara hugsun sjálfa þig heldur að keppa með stelpunum. Já, þetta náttúrulega svolítið öðruvísi, þar sem við erum alltaf bara einar, en sem, við styðjum aðra svo mikið og það hefur heyrðist í salnum í dag og við erum skemmtilegasta liðið. En mér fannst alltaf mjög gaman það því við varum að styðja hvor aðra og það myndaði stemning. Skemmtilegastar og bestar? Klárlega, það sætastar. Við segjum það þá. Íslendingar voru að venju sigursælir í sundlauginu og innu alls 10 verðlaun í dag. Það er að fern gullverðlaun.